Изеннер, Михаил Анатольевич. Пу наада хакас тілін хайраллап тиліт парҷаң тоғысчы группаның тоғызы парды. Сірер аның тоғызында араласхазар. Халғанҷы чыылығ хоостыра ниме тирзер, хайдағ сурығлар анда ӱзӱрілгеннер? Ну, вот пу группада мағаа килісчең аралазарға мына алда Асхыс аймағының устапчында. Ол группа Совет развития, глава иртірҷең. И аның хоостыра пір мындағ группа алған полған. Крафт Владимир Александрович ол группаны устап парча, орынҷызы мин полчам. И группа тӱстелгенде, вот, піс пу чылларда піди санапчабыс, хайди тоғыс апарылған, уғаа кӧп сурығлар кӧдіріл пирген, 50 азыра сурығ ӱзӱрілген, группазар кірчелер аймах пасха, и, ниме, эксперттер тирге, учёныйлар араласчалар, и группаның вот піс ниме піди итогтар, ну, хайди тирге, хай пірее иртіргебіс, я. И ӱгреністіг, вот, чыл сай хакас тілін ӱгренчең палаларның саны ӧсче. Муниципальный пӱдістер прай ол группаға хығырылғаннар, хайда-да хатығ сурығлар пирілгеннер, кӧмес хырысханҷа кирек килісчең чоохтазарға. И вот алғызып читірчебіс, вот, Ағбан городтың устағҷыларына, олар халғанҷы чылларда айланыстылар пу пістің хакас тілін ӱгренерге, олған садтарында группалар азарына, наа школалар азылчатса, садиктер азылчатса, олар хайди дее хакас тілін ӱгренерге оңдай пирчелер пістің палаларға. Орыс палалар, хакас нимес палалар идӧк саны ӧсче ӱгренчең. Анзына вот ӱгреністіг, прай муниципальный пӱдістер иди чахсы частыр пиргелектер. Вот пістің халғанҷы хатығларда Субоградский районы, оларның пол парча 55 ле пала, хакас палалары ӱгренче школада. И вот ӱгренҷілер читіспинче тіп хомзынчалар район устағҷылары. Но піс сағынчам, чарым чыл пазынаң піс вот наа ӱгренҷең чыл пасталза, оларны пазох хығырыбыс, но анҷаға мин ізенчем, что олар, ниме, уже пір группа, пір класс ағыричіктең ас поларлар. И иди піс прай пӱдістерді, городтарда, Черногорсктың ӱр тоже харбазығ иртті, кӧні чоохтаза. Прай министерстволар араласчалар ол тоғыста. Оларның, ниме, вот Минтранс, чтобы ол нимелер, знактар чыл сай хозып одырчалар хакас тілінең, чтоб табличкалар пол килгеннер, остановкаларда элементтер, ниме, сіліг арах полғаннар, чтоб национальный паза, ну, прайзы ағыричіктең кірчелер, Министерство культуры, образования, матап тоғыс апарчалар ол сағынаң. Хазюн книгалар сығарчалар, хазюн частыр пирчелер, ханҷа палалар араласчалар. И ол группаның тузазы уғаа кӧріндіре. И пӱӱл пістің сағыста ол группаны сығарарға, ниме, отдельный орган совещательный пол парча, координационный совет, уже, чтоб глава устаан, Владимир Александрович Крафт пол парча орынҷызы, и, ниме, ол группаны наа синге сығарарға, ол группаның тоғызын. Анда даа пол парар уже совет, ниме, пӧзік арах саны пол парар. Но группа наа полчаңда, пірдеезі тоғыр полбаҷаң, кӧнізінең тоғыр полбаҷаң, а группада ӱнетін прайзын хығырып, кӱстеп, хатығлап, вот, тӱзімнің тоғызы кӧрінді ол группаның. И анда піс читірчебіс аймах пасха, ниме, исследованиелер, тіл пілчені, хайдағ сурығлар пол килчені. И вот халғанҷызын чарытхабыс идӧк, тіл хайди пілчелер, социсследованиелер ирткеннер. Пылтыр олар тың на кӧп кізі араласпаан исследованиелерде, пол парча 500 ле кізі аразында ирткен ол исследованиелер. И ол 500 кізі аразы прай республикаға тарап парғаннар. Аймахтардаң тың кӧп нимес кізілердең, ниме, сурығлар пиргеннер, иң кӧбізі Ағбан городтаң и Усть-Абаканский районнаң араласханнар. Орыстар, хакастар и пасха чоннар идӧк кӧмес араласханнар ол, ниме, исследованиелерде. Таныхтирға кирек, вот, кізілердең сурыныс тіл пілгеніне ол хозылып одырча. Пістің хакас чонның аразында 90 азыра процент тіл пілеріне, сурыныс пілеріне, орыстар аразында пілдірче, пірее 20 процентке чағын кізілер пілерге сағынчалар. И пасха чоннар тоже, ниме, сағыстарында пір республикада чуртапчаны тіл пілеріне. А ол істезіглерні че кем иртірче? Істезіглерді, ну, піс читіргебіс, пістің хоостыра, ниме, пістің заказ хоостыра иртірілген исследованиелер. Пӱӱл піс кӧп арах ахча салчабыс, 200 000 исследованиелерге. Сағынчабыс, чтобы от полған конкурс хоостыра, ну, организация, хайзында сынап специалисттер пар, тирең пілчеңнер тіл, ну, ХГУ, ол килістіре, пол парча университет пістің. Олар от ползалар исследованиелерге, и кізілер ары сури хосчабыс, 1000-ға чағын кізі, ниме, аралассын. Ну и качество, чтобы тоже идӧк полған, пӧзік арах, тирең арах исследованиелер иртсіннер. Паза пу чылдағы пастағы паза тестігі чыылығда ідӧк хакас СМИ-лерні че хығырчалар, кӧрчелер, исчелер бе, аны хоостыра істезіг салтары иділген, аннаңар чоохтап. Анда сурығ андағ пиргебіс ох, хайда пістің хакас тілін, ниме, оңдай пар, вот, хабарлар ис поларға, информация ал поларға. И вот пол парча, что иң не кӧбізін кізілер хакас тілінең тузаланчалар, хаҷан телевидение кӧрчелер. Пістің хакасский телевидение, вот анда иң не кӧбізі таныхтааннар, анда хабарлар алчабыс тіп, кӧрчебіс тіп. Ікінҷі орында парча газета, хайда печатный СМИ-лар, вот, анда хабарлар хығырчалар, ниме, и ӱзінҷі орында парча радио. Радио исчеңнер, радио тузаланчаңнар. Ну, радионаң піс позыбыс пілчебіс, что сидік арах, вот, мына аалдағы улус нимес, но всё равно пістің исчең кізілер пар. Вот. Андағ исследованиелер тоже иртірілген, и иң не кӧбізін тузаланчалар хакас чоны, орыстар идӧк, хакасский телевидение, орыстар кӧрчеңнер, исследованиелерде таныхтааннар идӧк. Паза пу тоғысчы группаның чахсы сари пар, ол правительствода ла чыылыспин, орыннарзар сыхча, вот анда сидік сурығларны че пӧгіп алча, вот ол сариның паза пір тузазын таныхтирға чарир, я. Ну, Владимир Александрович Крафт, ол пістің группаның устағҷызы полча, ол мына алнында Пии аймағында глава полҷаң, и пілче, хаҷан орыннарзар килчезің, орыннарда хыймырадызарға пірееде ол группаның тузазы кӧп арах пол парча. Аннаңар піс выездной, ниме, группаның, ниме, иртірерге андағ чӧп тоже алчабыс. Чылда пір хатап сых пар килчедегі пірее аймахсар, хайда, ну, кирек хыймырадызарға тоғысты. И вот андағ выездтар полғаннар, и тузазын идӧк группада таныхтаабыс. Алғыс ползын, Михаил Анатольевич, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, пістің прай сурығларыбысха нандыр пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар, паза тоғасханҷа.